Virūpakkhapaccayā Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ ābādhako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā diṭṭhibā amanthamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me pariyā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissa Saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Jīvitaṃ kuruttena tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhā. Ca bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva paṇāthopanāyasena sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. เหลืออีก 19 นาทีนะ สวดไปเรื่อยๆ Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ Vighānassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Arahaṃ sammāsambuddho lokānaṃ anukampāvuttamaṃ dhammamajjhagāmahāsaṅghaṃ pabodhesi. Iccetaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho cāti nānāhotampi vatthuno aññamaññāni yogā va ekībhūtaṃ panatthato. puññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ, etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavaantarāyarajjhattupaddasakkhā ca sabbasomāgatā cisambhusiṃ surakkhaṃ sayamanevevidhaṃ ārogyasukhañceva tato dīghāyutā pi ca sabbaññutañca sampanno sukhaṃ sabbakāyasotthi. Bhavantu sabbapavaṭṭantu sayamānaṃ raṭṭhapālīnaṃ te ca raṭṭhañca rakkhantu sayamānā devatā sayamānaṃ raṭṭhapālī dhammābhisehi pūjitā siddhamattu siddhamāttu siddhamāttu idaṃ balaṃ. Etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanacetaso. เปิดไปหน้า 36 Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhi Bhavatu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. เหลืออีก 5 นาที Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko นับถอยหลังอีก 3 นาที opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā. นับถอยหลังเหลืออีก 3 นาที Buddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā. เหลืออีก 2 นาที Ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato อธิษฐาน โยมอธิษฐาน Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. เหลืออีก 1 นาที อธิษฐาน ขึ้นปีใหม่แล้ว Āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro ชัย อยู่เย็นเป็นสุข ญาติโยมทุกท่านทุกคนนะ ที่ได้ร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ ขอให้ท่านทุกท่านทุกคน ขอให้ทุกท่าน แบตอ่อน สวดจนน้ำมือไฟดับเลย อ้าว เชิญ เชิญคุณโยมรับวัตถุมงคลเป็นที่ระลึก ขอไลน์หน่อย อุ้ย ไลน์มัน เดี๋ยว แลกไลน์ ตอนท่านจุดเทียน อ๋อ เดี๋ยว ที่ท่านถ่าย มันไลน์มันอยู่คนละเครื่อง เอาเครื่องไหนที่ท่านถ่ายเมื่อกี้อะ เครื่องนี้ อันนั้นเอานี่นะ ไลน์มันอยู่อีกเครื่องหนึ่ง เครื่องหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้ไอดีผม โอเค โอเค มันมีสองเครื่อง เครื่องนึง เดี๋ยว 9519 จะ อันนี้ 9519 เบอร์อาจารย์ใช่ไหม เบอร์ก็ไม่ได้ เบอร์มัน เบอร์อะไร ไอดีไลน์จำได้ไหม 9519 เบอร์อาจารย์ เดี๋ยวส่งนี่เดี๋ยวเป็นได้ลง ญาติโยมที่อยู่ด้านนอก ขอเชิญรับวัตถุมงคลด้านในได้ ได้ มี แบบสอง ญาติโยมมารับของดีในพระอุโบสถ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ว่ามีคนเก็บสตางค์ได้ มีคนเก็บสตางค์ได้ ตังค์หายๆ โยมล้วงกระเป๋าดูนะ ล้วงกระเป๋าดูนะ มีจำนวนพันกว่าบาท พันเท่าไหร่ไม่รู้ เจ้าของก็รู้นะ มาที่มาได้นะ มีแบงค์พันด้วยนะ สตางค์หาย อ้าว โทรศัพท์ก็หาย เออ ปิดแล้วเปิดใหม่ น่าจะเป็นของเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้อะพี่ โชว์ก่อนนะ เออ ไมค์มันร้อน มันเลยดับ เออ แปลก ตัด เออ มันตัด มันต้องตัด ญาติโยมท่านใดที่ลืมสตางค์เอาไว้ ก็คือทำสตางค์หายนะ แจ้งได้ เดี๋ยวจะไม่มีค่าน้ำมันรถนะโยมนะ มีจำนวนพอสมควรเลยโยมนะ ใครทำสตางค์หายไว้ข้างพระอุโบสถเนี่ย มารับได้โยม ถ้าคืนนี้ไม่มีมาก็ถือว่าพรุ่งนี้เช้าก็เป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดไป โทรศัพท์ด้วยนะโยม ใครลืมโทรศัพท์ ใครลืมโทรศัพท์ไว้ สีส้ม สีส้มยี่ห้ออะไร เวียดนามเนอะอาจารย์ หน้ากากสีส้ม มารับด้วยโทรศัพท์ หน้ากากสีส้ม มือถือก็มือถือ